Eucharistic prayer number 4 with its own preface. Dominus vobiscum et cum spiritu tuo. Sursum corda habemus ad Domino. Gratias agamus Domino Deo nostro. Dignum justum est. Veri dignum est, tibi gratias agere. Veri justum est, te glorificare, Pater Sancte. Quia unus est Deus, vivus et verus. Qui es ante saecula et permanens in aeterna. Inaccessibilem lucem inhabitans. Sed et qui unus bonus atque fons vitae cuncta fecisti. Ut creaturas tuas benedictionibus ad impleris. Multasque letificares tu illuminis claritate. Et idio quorum te innumere astant turbe angelum. Qui dia ac nocte servium tibi, et vultus tui gloriam contemplantes, te cessanter glorificant, cum quibus et nos, et per nostram vocem, omnes quaes sub caelo est creatura. Nomen tuum, in exultatione confitemur. Canentes. Sanctus, sanctus, sanctus. Dominus Deus Sabaoth. Plena sunt caelia terra, gloria tua. Sanna in excelsis, benedictus qui venit in nomine Domini. Hosanna in excelsis. Confitemur tibi, Pater Sancte, quia magnus es et omnia opera tua, in sapientia et caritate fecisti, hominem ad tuam imaginem condidisti, ei qui commisisti mundi curam universi. Ut tibi soli creatori serviens, creaturis omnibus imperaret, et cum amicitium tuam non obediens amicisset. Non eum dere liquisti in mortis imperia omnibus enim misericorditer subveniste. Ut te querentes invenirent, sed et federa pluries omnibus obtulisti. Eosque per prophetas erudisti in expectatione salutis. Et sic, Pater Sancte, mundum dilexisti, ut completa plenitudine temporum,
unigenitum tuum nobis, miteris salvator, qui incarnatus de Spiritu Sancto, et natus ex Maria Virgine, in nostra conditionis, forme per omnia absque peccato, salutem evangelizavit pauperibus, redemptionem captivis, meis discorde laetitia, ut tuam vero dispensationem implerit, in mortem tradidit semel ipsum. Ac resurgens a mortuis, mortem destruxit, itamque renovabit, et ut non amplius, nobis metipsis, viveremus, sed sibi qui pro nobis, mortus est atque surrexit, a te, Pater, misit Spiritum Sanctum. Primitias credentibus, qui opus suum in mundo perficiens, omnem sanctificationem complerit. Quaesumus igitur Domine, ut idem Spiritus Sanctus, ec munera sanctificare dignetur, ut corpus et sanguis fiant, Domini nostri, Iesu Christi. Ad hoc magnum mysterium celebrandum, quod ipse nobis reliquit in fedus aeterna. Ipse enim, cum ora venissat, ut glorificaretur a te, Pater Sancte, ac dilexisset suos qui erant in mundo, in finem dilexit eos. Et cenantibus illis, accepit panem, benedixit, ac fregit, deditque discipulis suis dicens, accipite et manducate ex hoc omnes, hoc est enim corpus meum, quod pro vobis tradetur. Simili modo, accipiens calicem, ex genimine vitis repletum, gratias egit, deditque discipulis suis dicens. Accipite et bibite ex eo omnes, hic est enim calix sanguinis mei, novi et eterni testamenti, qui pro vobis et pro multi secundetur, in remissionem peccatorum. Hoc facite in meam commemorationem. Mysterium fidei. Unde et nos Domine redemptionis, nostre memoriale nunc celebrantes, mortem Christi, eiusque descensum, ad inferos recolimus, eius resurrectionem, et ascensionem, ad tuam dexteram,
profitem. Et expectantes ipsius adventum in gloria, offerimus tibi, eius corpus et sanguine, sacrificium tibi acceptabile, et toti mundo salutare. Respice, Domine, in ostiam, quam ecclesiae tuae ipse parasti, et concede benignus omnibus, qui ex hoc uno pane participabunt et calice. Ut in unum corpus a Sancto Spiritu congregata. In Christo ostia viva perficiantur. Ad laudem gloriae tuae. Nunc ergo Domine, omnium recordare, pro quibus tibi, anc oblationem offerimus. In primis famili tui, pape nostri, episcopi nostri, et episcoporum ordinis universi, sed et totius cleri, et offerentium, et circumstantium, et cuncti populi tui, et omnium vitae quaerunt corda sincera. Memento etiam illorum, qui obierunt in pace Christi tui. Et omnium defunctorum, quorum fidem tuus solus coniuvisti, nobis omnibus, filis tuis, clemens pater concede, ut celestem hereditate, concepi valianus, cum beata Virgine, Dei genitrice Maria, cum apostolis et sanctis tuis, in regno tuo, ubi cum universa creatura, a corruptione peccati, et mortis liberata. Te glorificemus per Christum Dominum nostrum, per quem mundo bona contrageris. Go back to nunc ergo Domine. Nunc ergo Domine, omnium recordare, pro quibus tibi anc oblationem offerimus. In primis famili tui, pape nostri, episcopi nostri, et episcoporum ordinis universi, sed et totius et cleri et offerentium et circumstantium et cuncti populi tui et omnium quite quaerunt corde sincera. Memento etiam illorum, qui obierunt in pace Christi tui, et omnium defunctorum, quorum fidem tu solus coniuvisti. Nobis omnibus, filis tuis, clemens pater concede, ut celestem hereditate, consequi valeamus.
con Beata Virgine, Dei Genetrice Maria, cum Apostolis et Sanctus Tuis, in Regno Tuo, ubicum universa creatura, a corruptione peccati, et mortis liberata, te glorificemus, per Christum Dominum nostrum, per quem mundo bona contelargiris, per ipsum et cum ipso et in ipso, est tibi Deo Patri omnipotenti, in unitate Spiritus Sancti, omnis honor gloria, per omnia saecula saeculorum.